Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you. Tapatsani moni anebawo. Nkutheka tangokumana, tangokhala, sitinalankhulane. Apatseni moni aneba kuti mmawa uno mwadzuka bwanji? Ameni, ameni, haleluya. Ndikuopa kunena kuti ngati simulankhulana zivuta nkamakuuzani kuti auzeni anebawo chakuti. Nchifukwa pachiyambi awiri ayenda bwanji asanalankhulitsane, asanapangane? Ndanena kuti tipatsane moni. Nde tauzani kuti chisomonso cha Mulungu chatikwanira mmawa uno. Haleluya! Haleluya! Ameni. Okondedwa, ndili ndi chimwemwe chosefukira mkati mwanga mtsiku la lero kunena kuti Ambuye andiyenereza. Kumwamba kwaloleranso kuti ndikhonza kuyima pakati panu pamene mulipo makolo anga mommuno, ena ndinu azigogo anga mommuno, azichimwene anga muli mommuno, azichemwali anga muli mommuno, ankolo anga muli mommuno, ngakhale ana anga mulinso mommuno. Tere ndikungomona Mulungu, ndikungoona ukulu wa Mulungu mkati mwanga. Ameni. Poyambirira tiyamikire utsogoleri wa mpingo uno pamodzi ndi abusa athu a Kanyenda kunena kuti ndi utsogoleri odzichepetsa, kuti amatha kukhala pansi ndikulola ngakhale ena akhonza kuyima pakati pawo natumikira. Sizophweka ndipo ndisachitenge chapafupi kapena mwachizolowezi, koma kumwamba kudalitse utsogoleri wa mpingo uno. Ameni. Chachiwiri, okondedwa, tiyamikenso Mulungu kunena kuti alola tikhonza kusonkhananso mmawa uno kuti Ambuye akhonza kutilankhula. Ndikuyankhula ichi chifukwa chani? Okondedwa, anzathu ena ake ndikunena pano mtendere alibe. Chisomo chokwanitsa kuchoka kunyumba ndi kudzafika mu kachisi nasonkhana pamodzi ndi anzawo kumva mau a Mulungu, mwayi umenewo alibe. Ifeyo kodi tapambana chani kuti tikhoza kukhala nawo mwayi wotere? Nchifake kumwamba kulandire ulemu mmawa uno. Ameni. Ndimatero nena kuti mutu umene tikuyendera mchaka chino monga mpingo wa Msonkhamanja, mutuwo ndiokuti kusanduliza masomphenya kukhala zenizeni. Kusanduliza masomphenya kukhala zenizeni. Haleluya! Poyambirira tinaphunzitsidwa, tinaphunzira mutu umenewu abusa asanafike powupereka kwa kuti ena akhonza kumatumikirapo, koma anayamba okha kuutsegulira ndi kutiphunzitsa zochuluka pa mutu umenewu. Taphunzira, okondedwa, kuzindikira kuti masomphenya ndi chani. Ndipo titazindikiritsa za masomphenya ndi chani, tinaphunzitsidwanso nena kuti munthu pa moyo wake wina aliyense akuyenera kumakhala nawo masomphenya. Pamene akuyenda m'moyo wa dziko lapansi, akuyenera munthu kukhala ndi masomphenya. Masomphenyawa ali mgawo ziwiri. Gawo loyamba la masomphenya ndiwo akuthupi, kuthupi kumene ife timakhala ku dziko lapansi. Aliyense wamoyo amayenera kukhala nawo masomphenya kuti akhale wopambana, kuti aone chipambano. Haleluya! Ndipo gawo la namba 2 la masomphenya ndilo kukhala ndi masomphenya akuuzimu. Kukhala nawo masomphenya akuuzimu. Chimene ndikufuna kutanthauza ndi chani? Tikuyenera kukhala ndi masomphenya ozindikira kunena kuti tikatha kukhala nawo moyo uno wa kudziko lapansi, tikukhala ndi masomphenya onena kuti kuno kudziko lapansi sikwathu ndipo kwathu ndi kumwamba, okondedwa. Ndipo masomphenya amene tifuna tizikhala nawo nkokuti ndikamaliza moyo uno, kokafikira kwanga kukakhala kuti? Pokhala kuti Baibulo limanenetsa kunena kuti kuno ku dziko lapansi si kwathu, ndipo Yesu atatha kugwira ntchito yonse ya chipulumutso pano pa dziko lapansi, ananena kuti ndinka kumwamba kukakukonzerani malo. Kumeneko nkumene mukakhale inuyo. Ndipo malowo aliko ndipo ndi wochuluka amene akukatikonzera tonsefe tili muno. Ndipo ifeyo tikamakhala tizidziwa tsiku lina lake tidzanyamuka ulendo wakwathu. Kodi pamene tikuyembekezera kuti tidzanyamuka ulendo wakwathu, masomphenya athu ngotani? Tikafikira kuti? Haleluya! Mkatikati pamene timaphunzira za masomphenya amenewa okondedwa, tinaphunzitsidwa kuti ndondomeko zilipo, ndondomeko zimene ife tikuyenera kuzitsata kuti tikafikire kusanduliza masomphenya athu kukhala zenizeni. Masomphenya amene ndikuwalankhula, ndondomeko zoti tikhonza kuzitsata kuti tikafikire masomphenya athu kuwasanduliza kukhala zenizeni, zilipo ndondomeko zingapo. Ndipo okondedwa, ndikufotokozerani ndondomeko zina zimene Ambuye afuna atiphunzitse tsiku la lero. Ndipo popanda kutsata ndondomeko zimenezi, ndipovuta okondedwa kuti tikwanitse kusanduliza masomphenya kukhala zenizeni. Nchifukwa chake munthunso ukamakhazikitsa masomphenya amenewa ukufunika kukhala nazo ndondomekozo. Ndipo ukakhala nazo ndondomeko uziyang'anire nthawi zonse. Uzilingalire mkati mwako nthawi zonse ndondomeko za masomphenya. Pamenepo ukuyang'ana kukwaniritsika kwa masomphenya amenewo. Koma ngati tikhoza kungoyala ndondomeko, ngati tikhoza kungokhala nawo masomphenya ndikuwasiya kuwakhazika poteropo, osawalingalira konse, ndi zovuta okondedwa kuti tikhonza kukwaniritsa, kukhazikitsa masomphenya, kusanduliza masomphenya kukhala zenizeni. Haleluya! Tauzani aneba, Masomphenya akhale zenizeni. Ndiye ndifuna ndikufunseni, kodi muli nawo masomphenya munakhazikitsa? Haleluya mpingo. Tili nawo masomphenya tinawakhazikitsa? Kapena nkutheka chakachi tachilowa, tinaphunzitsidwa, koma chifukwa cha chizolowezi kapena kutanganidwa ndi za dziko, tinayiwala zonena kuti tikuyenera kukhala nawo masomphenya ndi kuyenda m'masomphenya komanso kukawasanduliza kuti akhale zenizeni. Nkutheka tinayiwala. Lero ndi tsiku loti tizikumbutse ndipo tikakumbukira tichitepo kanthu. Ameni. Pamene tikuona ndondomeko za kusanduliza masomphenya zotithandizira ifeyo kuti tikwanitse kusanduliza masomphenya kukhala zenizeni, okondedwa, tilingalira pa Miyambo 16 vesi yake ya 3. Tilingalira pa buku la Miyambo 16 vesi yake ya 3. Ameni mpingo. Ndikhulupirira tapeza mawuwo eti? Zikomo kwambiri. Pamene ndisanawerenge mawu awa ndimafuna nditero nena kuti ndipo mutu wathu ndi wosanduliza masomphenya wa chaka chino. Koma mutu umene ndabwera nawo pano ndiokuti tikuphonyera pati. Tikuphonyera pati okondedwa kuwasanduliza masomphenya athu kukhala zenizeni. Ameni. Tikuphonyera pati kusanduliza masomphenya kukhala zenizeni? Nzimene ndi mutu umene tikhale tikulingalirapo mozama. Koma pano tiyeni tiwerengeni mawu amene apezeka pa Miyambo 16 vesi yake ya 3. Mawu athu akunena kuti, Pereka zochita zako kwa Yehova, ndipo zolingalira zako zidzakhazikika. Tingotenga kanusu kameneko. Pereka zochita zako kwa Yehova, ndipo zochita zolingalira zako zidzakhazikika. Ameni. Vesi iyi okondedwa ndi vesi imene ikufuna itithandizire kuti ifeyo tikwanitse kufikira masomphenya athu. Vesi iyi ikulankhula zokuti tipereke zochita zathu kwa Yehova. Poyambirira titaphunzitsidwa zokhala nawo masomphenya mmoyo uno okondedwa, pali kutheka konena kuti tikhonza kukwanitsa kusanduliza masomphenya athu kukhala zenizeni. Komanso pali possibility yonena kuti zikhoza kukhala zotivuta kapena kulephera kukwaniritsa kusanduliza masomphenya athu kukhala zenizeni. Ameni. Ndipo chinthu choyambirira chimene tikuyenera kuchita titakhazikitsa masomphenya athu aja ndi chokuti timpatse Ambuye, timudziwitse. Timuuze Ambuye za masomphenya amene ife takhazikitsa. Ndi chifukwa chake apapa kunena kuti pereka zochita zako kwa Yehova, chifukwa masomphenya amene mwakhazikitsa ndi zolingalira za moyo wanu. Ameni. Ndipo cholingalira chimene ukulingalira m'moyo mwako ndi chimene chimachitika, ndipo umakhala mu zimenezo, chimene chimakwaniritsidwa. Koma chingakwanirtsikidwe bwanji mwachipambano? Mpokhapokha titampatsa Ambuye zolingalira zathu. Masomphenya anu, okondedwa, pamene mwakhazikitsa, choyambirira ndikuti ndikukumbutseni, tikumbukire nthawi zonse kuwapereka masomphenya athu kwa Ambuye. Haleluya! Mulungu ndi amene ali ndi kuthekera kwa china chilichonse kuti ifewo tikhale ochikwaniritsa. Ndipo tikampatsa Ambuye, Mulungu yemweyo adzatipatsa Mzimu Woyera amene azatitsogoze pakutikumbutsa kuyenda mu ndondomeko zake zokuti tikafikire kusanduliza masomphenya kukhala zenizeni. Haleluya! Ndiye ndimatero nena kuti zochita zathu tingazipereka bwanji kwa Ambuye? Mpokhapokha titakhala ifeyo mmoyo wa pemphero. Pemphero ndi limene ifeyo timalumikizana naye Ambuye nthawi zonse. Tere tikatenga masomphenya athu kumtulira Ambuye kudzera mu moyo wa pemphero, nthawi zonse kumamkumbutsa Ambuye, masomphenya anga aja ndi awa, paja masomphenya aja ndi awawa, ndipo ineyo ndikupemphera Mulungu mundithandizire kuti ndikafikire kusanduliza masomphenya amenewa. Ambuye adzatipambanitsa, tidzapambana ife mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Haleluya! Ndondomeko yoyambirira imene ndimafuna ndikuwuzeni, okondedwa, ndi imeneyi imene kunena kuti poyambirira tipereke zochita zathu kwa Mulungu. Ndipo tikampatsa Ambuye, ifeyo zolingalira zathu zimakhazikika, ndipo zikakhazikika zimakwaniritsika. Ndondomeko namba 2 ndikukhudzana ndi chikhulupiriro cholimba. Titatha kupereka zopempha zathu kapena zolingalira zathu kwa Ambuye, tikufunika tikhale ndi chikhulupiriro cholimba chosasunthika. Ameni. Mawu amenewa ndi ndondomeko imeneyi tipeza kwa Ahebri 11. Ahebri 11 akukamba za chikhulupiriro chokhazikika. Chikhulupiriro ndi chikhazikitso cha zinthu zimene sizikupenyeka. Tere masomphenyawa tikunenawa ndi okuti akulumikizana ndi akulunjikana ndi chikhulupiriro chathu. Zimene ifeyo tikuzilingalira kuti zikhale, tikamampatsa Ambuye, mkati mwathu mukhale chikhulupiriro chokhazikika, chosasunthasuntha, chokayikakayika chisapezeke mwa ifeyo. Ameni. Mmadziwa, chikhulupiriro chokayikakayika Ambuye sakondwera nacho. Ndipo chikhulupiriro chimene chimakupambanitsa, okondedwa, ndi chikhulupiriro cholimba. Komanso mkati mwa chikhulupiriro cholimba chanu, ulemerero wa Mulungu umaonekera. Haleluya! Ngati tilibe chikhulupiriro cholimba, okondedwa, koma tinkakamira Ambuye atithandizire kuti mkati mwathu mukhale chikhulupiriro cholimba, chifukwa ndi chikhulupiriro tidzapambana. Ndi chikhulupiriro zazikulu za Ambuye zidzaonekera pa ife. Haleluya! Ndipo tikudziwa kale ku Aheberi 11 komweko verse, I mean, ya Aheberi 11 verse ya 6 imakamba zonena kuti popanda chikhulupiriro sitingathe kumkondweretsa Ambuye, chifukwa munthu amene akukayikakayika amauyamba ulendo yekha kubwerera, ali mkati mwa ulendo yekha kupatuka, ali mkati mwa ulendo yekha kuyang'ana zina zotangwanitsa. Chifukwa chani? Chikhulupiriro chake nchopandukapanduka. Koma tikufunika tikhale ndi chikhulupiriro cholimba chongoyang'ana pa Ambuye. Ndipo chinsinsi china ndi ichi: pamene Ambuye wazindikira, wakuzindikirani, okondedwa, kunena kuti inuyo chikhulupiriro chanu mwachiyika pa Mulungu yekhayo, ndipo ndinu othedwa nzeru pa Iyeyo, pa Ambuye inuyo munatherapo, kulibenso kwina kumene mumadalira, palibenso wina amene mmamuyang'ana. Akazangodzindikira Ambuye zonena kuti inuyo moyo wanu munaupereka kwa Ambuye, ndi pamene mudzaone zazikulu zoopsa za Ambuye, chifukwa Mulungu amakhala nanu busy. Haleluya! Mulungu amakhala nanu chidwi, amatanganidwa ndi inuyo amene mwazindikira kunena kuti palibenso wina amene ndikhonza kutsamirapo koma Yehova yekha ndi amene angakhale m'busa wanga. Tanenani kuti, Ambuye Yehova mukhale m'busa wanga. Ameni. Ndikubwera pa mfundo namba 3. Mfundo namba 3 ndikuzidziwa iweyo chimene uli. Pamene tayala ndondomeko, pamene takhazikitsa masomphenya athu, ndiye tikufunafuna kuti asandulike akhale zenizeni masomphenya, tikufunika tikhale anthu ozidziwa chimene ifeyo tili. Daniel 6. Daniel 6. Danieli ndi munthu mmodzi amene ndimapanga naye chidwi kwambiri, ndipo pa mtima panga ndimasunthika ndi Daniel. Danieli ndi yekhayo amene anakhalako mmoyo wachiopsezo. Nthawi zina zake ena timakhala umanena kuti chifukwa cha vuto limene ndakumana nalo ndinalephera kuyimabe pa Ambuye, chifukwa cha vuto limene ineyo ndakumana nalo ndinalephera kuti ndikhoza kukakamirabe Mulungu ameneyu, ndaphonya ineyo masomphenya anga kuwakwaniritsa kukhala zenizeni chifukwa cha nyengo imene ndadutsa. Okondedwa, mukudziwa Daniel anadutsa mu nyengo yovuta, nyengo yosowa wompanga support, awoyang'ana ndi oyang'anidwa ndi maso, okhala owaona ndi maso ake mwakuthupi. Komatu Daniel sanasunthike. Adaniel pamene anauzidwa kunena kuti Adaniel alambire fano, Adaniel adakana, ndipo kunali kunena kuti linali lamulo la mmudzi mmene amapezeka Daniel limeneli, wina aliyense akufunika alambire fano losema ili. Koma Daniel chimene anachita, anadziwa Mulungu amene amantani, amampembedza, ndipo anazazindikira onena kuti izi akufuna kundiuza anthu akuti ndizichite ndisemphana ndi chifuniro cha Mulungu wanga. Chimene adachita Daniel, adakana. Ndipo mmene amapereka lamulo lili, anapereka ziopsezo: ngati sukuchita, munthu amene apezeka sakuchita ichi akuyenera akaponyedwe mu dzenje la mkango. Haleluya! Adaniel anaopsezedwa. Mungoganiza, okondedwa, akufikirana akuwuzani kuti ikubweratu nyengo imeneyo, inuyo ngati simulambira Mulungu wathu, ngati simulandira chidindo cha 66, aliyense akuyenera kuti aphedwe kapena akaponyedwe mu mikango. Tikhoza kutani, okondedwa? Tikhoza kuyima? Danieli anayima posayang'ana nyengo imene anali, posaziyang'ana kuti kumbali yake palibenso wina amene akuyima naye, koma anali yekhayekha. Danieli anayima pozindikira kuti ineyo ndili ndi Mulungu amene salephera. Ndikwabwino kuti ineyo ndife, ndife chifukwa chonena kuti ndakana kusemphana ndi chifuniro cha Mulungu, koma nditayima pa choonadi, ine kuli bwino ndiphedwe ndi chilungamo ndi choonadi. Kodi sitilipo ena amene chifukwa cha mantha m'moyo mwathu, amene chifukwa chonena kuti ifeyo taopsezedwa, tikuopa kufa, koma tinalola kukhudzana nalo tchimo, tinalola kuchita nawo upandu umene sitimayenera tichite nawo pa munthu wina? Sitinachitepo zimenezi? Daniel anasunga chiyero mkati mwake. Daniel, okondedwa, anamdziwa Mulungu amene amamtumikira. Tiyeni tikhale na anthu amodzi amene tingadziwe amene tikumtumikira, kuti tisasemphane nawo masomphenya athu powasanduliza kukhala zenizeni. Haleluya! Ambiri ndikunena pano talephera kukwaniritsa masomphenya athu kuwasanduliza chifukwa chonena kuti timakhala tikuyang'ana ngakhale masomphenya a anthu ena. Ndimanena kuti timafunika poyamba tidzikhazikire masomphenya. Tikakhazikitsa masomphenya aja, tikhale ndi mfundo zotsatira kuti tikafikire m'masomphenya athu. Ndendalankhula za masomphenya akuuzimu, onena kuti tisakhale anthu amene sitikuzidziwa chimene tili. Tizidziwe chimene ifeyo tili, ndipo tisasunthike ndi nyengo zimene zikhoza kumadza, zimene zikhoza kutilepheretsa ife kuna kuti tiyimebe pa chindunji ndi Mulungu wathu. Ndiye ndikufuna ndilankhule za masomphenya ena amene amakhalapo akuthupi. Wokondedwa, nthawi zina zake tikanena za masomphenya, tikhonza kukhala pansi nkumanena kuti mmoyo uno ineyo kuti ndizipeza chakudya changa cha tsiku ndi tsiku, kuti ndikafikire kuchitukuko chimene ndifuna nditakhala pansi nditapanga ndi banja langa kapena ndi ana anga kapena pa moyo wanga, kuti ndikafikire ndipange bizinesi yakuti. Nde ku Malawi chimene chimandisangalatsa nchonena kuti timatha kukhala ndi mtima ona kuti, ah, ndiyambe bizinesi imeneyi. Ndekuti ngati ine ndaganiza kuti pano ndiyambe kuphika zigege, uwona mawa aneba ayambanso zigege, akhomo lina lonso nawonso ayamba zigege, upite msewu nakonso kuyambika zigege, kusonyeza kuti sitimakwanitsa kukhala ndi masomphenya athu amene tikonza kuyendapo. Chifukwa chani? Chifukwa kuti neba wanga kapena mzanga wayamba kugulitsa zigege, inenso ndigulitse zigege chifukwa zikuoneka ngati zigege ndi zimene zikuyenda. Sitikudziwa kuti Ambuye watipatsa dalitso la mtundu wanji. Aliyense Mulungu amakhala wamutsegulira njira yake yake imene akhoza kupezera zomusamalira za moyo uno. Koma nkhani ndiyonena kuti ifeyo tizizidziwa chimene tili, kudziwa pamene pagonera mphamvu zathu ndi pati. Komanso titamamfunsa Ambuye kuti, "Ambuye, ndimafunafuna ntapanga ichi." Ukakhazikika mwa Ambuye, okondedwa, liwu la Mulungu silimasowa pa moyo wako, chifukwa Mulungu amakulankhula, ngakhale kukusonyeza nena kuti utapanga bizinesi iyiyi ikhonza kuchita bwino. Okondedwa, apa ndili ndi umboni ineyo. Inalipo nthawi imene ndinkangolingalira ntaphika kanyenya wansomba, nde ndimalingalira kwa nthawi yayitali, koma ndimangochilingalira, sindimachipanga chinthu ichi. Nthawi inake ndinabwera pano, tinaphunzitsidwa atabwera abusa Yasinigama, adanena kuti mmakhala mukupemphera zonena kuti, "Ambuye mundiyendere, Ambuye mundidalitse, Ambuye mundidabwitse," koma mwangokhala. Kodi dalitso likabwera silikhala malodza? Sizikhala malodza dalitso, okondedwa? Titangokhala, lingobwera dalitso phi, chigalimoto chabwera, kapena dalitso langobwera phi, ndalama zambiri, kaguleni malo, sakhala malodza, okondedwa? Ndipo nthawi imene atatiphunzitsa abusa, ndinakakhala pansi ku nyumba, koma ndalingalira kwa nthawi yayitali za kanyenya. Kanyenya amene ndikhoza opanga bwanji? Ndinapempha anzanga nkuwauza kuti ndimafuna nditapeza anyamata adzikandiyendetsera kanyenya. Anzangawo tinawo momono, anayesetsa nkundipezera anyamata. Okondedwa, ndili mkati mwa tulo tsiku limenelo, ndinapezeka kuti ndinalota kuti ndinaphika kanyenya wochuluka, ndipo kanyenya uja anthu anafika point yokhala pa layini pa mzere nkumadzatenga kanyenya uja nkumakadyera nsima, akumasangalala, koma ndiye mukuphika zabwino. Ine zimene zintazadzuka mmawa, nalingalira, ndati, ndikuchedwa. Nkutheka zija ndalota usiku ndi zimene zingachitike pakanyenya. Ine ndifunika ndiyambe." Tere ndinayamba kuphika kanyenya. Nde ndimaphika kanyenya, okondedwa, ndimamuyamba mati 5 o'clock ikamakwana ndatuluka mnyumba. Nde ndimakaphikira kunja kwa mpanda pa msewu. Msewu wathu umakhala wa busy, amadutsa kwambiri anthu. Nde ndimakaphikira panja pa mpanda. Kamaphika kanyenya, amapeza kuti kanyenya uja ndikuphika, koma samakhala mulichero, amangopitirira, amangopitirira kanyenya. Ndi anyamata aja amakhala akuchoka patali ndithu kufika kumene ndimaphikira ine. Mmene adzifika anyamata aja, ndimayesetsa kuti apeze kuti kanyenya lichero limodzi ladzaza, ndipo nthawi imene ndimapanga kuti adzitenga malichero awiri akanyenya. Ndinapanga bizinesi imene kwa mwezi umodzi. Kanyenya amayenda zodabwitsa. Ine nkumanena kuti uyuyu ndi Ambuye. Ameni. Ambuye anandiyendera modabwitsa, okondedwa. Kanyenya wansomba amene ndimagulitsa 100 kwacha, chifukwa adandifikira ena akuti, "Mukamati 100 kwacha, kodi mukupindula? Simudzoti kanyenya wayambira 150?" I said, "No, ine kanyenya wanga ayambira pa 100 kwacha." Ndimagulitsa kanyenya wa 100 100, koma kutha kwa mwezi umene, okondedwa, ndinakhala pansi kuyamba kuwerengetsa masamu. Chopindulitsa cha kanyenya chidandifikitsa ku 700,000. Haleluya! Chitandifikitsa ku 700,000, nde ngakhale ndi kunali kuona kuti pa nthawi iyi ndikuphatikiza zonse, zochotsa, zotani, zoodera, ndaziphatikiza, koma zinakandifikitsa ku 700,000. Inali ndi kamwana kake kumeneko. Ndi ndinakhala pansi ine kumuona Mulungu achi, ndinayima naye mutu. Ambuye ndinu woopsa. Ameni. Ambuye ndi woopsa. Ndipo ndimafuna ndikuwuzeni, okondedwa, Mulungu amadziwa za malingaliro athu, koma amasoweka inu ndine tidzuke, titenge step, timpatse malingaliro athu. Tikampatsa malingaliro athu, Mulungu amafika m'malingaliro amaja ndi kuwakwaniritsa, komanso modabwitsa. Haleluya! Nde ndimatero na tikamakhala ndi masomphenya athu, tisakhale osunthikasunthika, tizidziwe chimene tili, komanso tikakamire pa chimene Mulungu watikhazikitsa, watipatsa kuti tikhonza kumachichita, posayang'ana kuti aneba akupanga chani, chifukwa dalitso la anebalo ndi lawo. Inenso langa dalitso lagona muzina zimene ntamfunsa Ambuye nkundiwululira chinsinsi ichi, ndidzapambana nacho. Ameni. Mfundo namba 4 yotithandizira ifeyo kusanduliza masomphenya kukhala zenizeni: kumva ndi kuchita mawu. Haleluya! Kumva komanso kuchita mawu. Yakobo 1 vesi ya 22: "Khala nakuchita mawu, osati kumva kokha, ndi kudzinyenga nokha." Ameni. Baibulo linoti tikhale ochita mawu. Timakhala tikumabwera kuno kukachisi kumadzamva mawu, ziphunzitso zochuluka zimene tikukhala tikumva, koma timakhala anthu amene ena tinangozitengera chizolowezi. Ndimapita ku tchalitchi kukapemphera sasamba service, nde sasamba service ndi yabwino, imatha service nthawi yabwino. Tikangotuluka panopa, mapita ku nyumba, tayiwala. Anthu panopa Chikhristu timakhala nacho tikapezeka mukachisi muno. Haleluya! Mawu a Mulungu tikuwamva tsiku ndi tsiku. Ndipo pano ndife odala, every morning devotion timakhala tikulandira mawu, uthenga wolamitsa umene kugwa pano pa Msonkhamanja. Koma chodabwitsa, mawuwo nde tikumamva, koma anthu tidakali chimodzimodzi. Tafika paja pongomuzolowera Ambuye, kukhala ngati kuti Ambuyeyo ndiye timati tikakhalakhala, tikayendayenda, timakumana naye nkumacheza naye nkhani zimene zipangitsa ifeyo kuphonya, kusafikira kukwaniritsa masomphenya athu kukhala zenizeni. Chizolowezi, kwazolowera mawu a Mulungu, kumamva mawu kuti mawu a Mulungu akuti chani. Okondedwa, ngati tikufuna kukhala ifeyo okhulupirira, ngati tikufuna kukhala ifeyo opemphera, ma born again, tipange chisankho chongotsatira Ambuye Yesuyo. Tikamabwera muno kudzamtumikira Ambuye, kaya timayimba, tikamamtumikira Ambuye, tikamayimbapa tizimtumikira, koma mawu amene tikutumikirawo akhale ifeyo mwa ife akuchitika. Koma ndichomvetsa chisoni, timayimba pano, koma zimene tikuyimba timafuna kuyimbira ena, kuwasenzetsa anthu mtolo kuti azichita pamene iwe sukuchita zimenezo. Afarisi. Haleluya! Tikukhala tumatumikira pano, kumalalikira, zimene ifeyo tikulalikira tikukanika ifeyo kuzipanga practice, kumayang'ana mbiri zimene tikumveka nazo zomvetsa chisoni. Okondedwa, Ambuye kumwamba amamva chisoni ndipo amalira nafe. Ambuye kumwamba amamva chisoni ndipo amatilirira, chifukwa mawu amene timakhala tikumva, kuphatikiza ifenso kukhala amodzi olalikira, otumikira Mulungu, every Sunday kumayima patsogolo, nde ntimakatembenuka nkumakapanganso chibwana. Ambuye atithandize. Okondedwa, tauzana aneba kuti Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ameni. Mulungu amatilankhula nthawi zonse. Ambuye akamalankhula, tiye tikhale anthu amodzi amene tizipemphera m'moyo mwathu kunena kuti, "Ambuye, mundipatse khutu la uzimu, kuti ndikakhala ndi khutu la uzimu ndimvetsere kulankhula kwanu," chifukwa nthawi zina zake tikuphonya kufikira masomphenya athu, kuwakwaniritsa, kuwakhazika kukhala muzenizeni, chifukwa kuti sitimamvetsera kumwamba. Koma Ambuye amalankhula ndithu. Aliyense amene ali mwana wake wa Mulungu, Ambuye amamulankhula. Ndipo Mulungu akamalankhula, Mulungu atipatse chisomo choti tidzimva kulankhula kwake. Haleluya! Nde ili likhale pemphero lathu, okondedwa, kuyambira tsopano likhale pemphero lathu kuti, "Ambuye, tandipangani ineyo ndikhale kuti ndidzimva chimene mukulankhula, cholinga ndisaphonyane ndi dalitso langa." Masomphenya awatu amene ifeyo tikuwafunafuna m'moyo mwathu ndi madalitso amene tikuyenera ife tialandire. Ndiye kuti tikafikire kulandira dalitso lathu, tifunika tikhala kumvetsera pa Ambuye. Ameni. Ndipo pa ndondomeko imeneyi yakuchita mawu, kukhala munthu ochita mawu, tikufunika ifeyo tikhala anthu amodzi amene tingafunefune kapena machitachita athu tizizoloweze muchikhalidwe chofuna kufanana naye Ambuye ameneyi. Chikhalidwe chimene chingatithandizire kufanana naye Ambuye ameneyi ndi chotani? Chinthu choyambirira, okondedwa, tikhale anthu amene tikhonza kukhala akuchita mawu. Akuchita mawu motani? Mawu a Mulungu asachoke pa mtima pathu, chifukwa kuti tichite mawu, pokhapokha mawuwo ifeyo akupezeka mkati mwathumu. Angapezeke bwanji, okondedwa, mawu mkati mwathu? Yoswa 1 verse yake ya 18, I mean Yoswa 1 verse 8: "Buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, ulingaliremo usana ndi usiku." Ndipo buku la chilamulo lokhali ndi limene lingakupatse iweyo machitidwe ya nzeru, likhoza kukupatsa iweyo kuchita monga mwa zimene bukulo lalembedwa. Ameni. Tisaphonyane, ndipo tikhale nayo njala yakuwerenga mawu mkati mwathu, kuti mawu akakhazika mkati mwathu adzatipangitse ife kuthandizika kupambana pamene tikudutsa mu nyengo zowawa, pamene tikudutsa nyengo zotilepheretsa kukafikira ku masomphenya athu. Haleluya! Tikonde kuwerenga mawu a Mulungu, akhale pa mtima pathu. Davide ananena kunena kuti, "Ndabisa mawu anu mkati mwanga, Yehova, kuti ndisakuchimwireni." Ifenso tifunefune kubisa mawu a Yehova mkati mwathu kuti tisamchimwire Ambuye. Ameni. Kuti tisasemphane ndi dalitso lathu. Chachiwiri, kusonkhana pamodzi ndi anzathu monga tachitiramo, timakhala tikukumbutsidwa. Timakonzekeretsedwa ifeyo pakumva mawu a Mulungu. Ndipo kusonkhana pamodzi ndi anzathu ndi kumene ifeyo timakazindikira ndi kuona ukulu wa Mulungu. Ulemerero wa Mulungu timatha kukauona pamene tasonkhana ndi anzathu. Mwakusonkhana komweko, okondedwa, Mulungu anapereka mphatso zosiyanasiyana, ndipo mphatsozi zimamangirira utumiki wa Ambuye kuti ukhale upita chitsogolo. Nchifukwa yake tisaleke kusonkhana pamodzi ndi anzathu, kuti ifenso mphatso zathu zimtenguliridwe kupyolera mu mphatso za ena amene ali nazo. Ameni. Chachitatu nchonena kuti pangofunika kumayenda moyo wapemphero. Pakufunika tidziyenda moyo wapemphero, ndi pemphero ndi limene lingatithandizire kumkumbutsa Ambuye, kunena kuti, "Ambuye, masomphenya anga ndi awa. Tiye Ambuye, masomphenya anga ndi awawa. Chimene ndikufuna, Mulungu, nchonena kuti ineyo mundithandize ndikakwaniritse masomphenya awawa." Zimene tingamuze Mulungu motani? Kupyolera moyo wapemphero. Pemphero ndi chida, okondedwa, ndipo amene amapemphera ndi amene amapambana. Ameni. Amene amapemphera nthawi zonse ndi amene amatani? Amapambana, okondedwa. Nchifukwa chake tikondeni, tifunefuneni, tikhale nayo njala yakupemphera m'moyo mwathu. Ndipo ndikupemphera kumeneko timakhala tikamakhala tikumakhala moyo wapemphero, Ambuye anatipatsa Mzimu Woyera amene amatululira zinsinsi zina zakutsogolo kwanu kuti mukadutsa motani. Ndipo musanafike kumeneko, kumwamba kumakhala kwakukonzekeretsa kale kunoti ukamakafika mu chivutocho, Ambuye amakhala nkhondo wazimenya, akupatsani ma strategies oyenerera kuti tiatsate cholinga tikapambane nkhondozo. Haleluya! Pemphero ndi chida. Ameni. Point number 5, kukhulupirika ndi zopereka zathu, zimene zingatipangitse ifeyo kukwaniritsa masomphenya athu kukhala zenizeni, ndiko kukhulupirika ndi zopereka zathu. Ku nkhani ya zopereka, okondedwa, ndimangofuna ndikumemena mnzanga. Panopa tili mkati mwakuphunzitsidwa ndi abusa akamponda zokhudzana ndi kupereka ndi zimene ifeyo tingatani, tingapeze zotitsatira pa chopereka. Okondedwa, pa gawo ili ndimangofuna ndingokukumbutsani, tili nazo zopereka za malonjezano zimene inu ndine tidalonjeza kuti tidzakhala tikupereka pamaso pa Ambuye. Tili nacho chopereka cha seed money chimene every Sunday pano timapereka, ndipo tsiku ndi tsiku tikumapereka. Tili nacho chopereka china cha khumi chimene tinalamuliridwa, chifukwa ndi malemba amene ananena kuti tikuyenera tidzipereka limodzi la magawo 10 la dalitso lathu, kuti timuone Ambuye kuti achita chani pa moyo wathu. Ndiye tili nacho chopereka china chimene chimakhala chachowinda, komanso central fund imene timayimverapo mpano. Okondedwa, ndimafuna ndikuwuzani kuti zopereka izi, pali chopereka china chimene chili cha mtengo wake wopambana wapatali, chimene chili chimatithandizira ndi kutipanga ifeyo kuti tikhalebe chindunji ndi Ambuye, tipambane moyo wathu wa Chikhristu wa uzimu, ndiye chopereka cha chakhumi. Tikapanda kukhulupirika kupereka mu chakhumi, okondedwa, mumadziwa kuti Mulungu amadziwa zimene ife timalandira? Mumadziwa kuti Mulungu amadziwa zimene ife timalandira? Ndipo tikamabwera pamaso pa Mulungu nkumamunamiza, mapeka ndalama imene sikukwanira pa limodzi la magawo 10 la cholandira chathu, Ambuye amadziwanso zimene zija. Okondedwa, ndikutsimikizireni, timazinyenga tokha ndipo tikudzikanikitsa kufikira kudalitso lathu chifukwa sitikukhulupirika kuchopereka. Ndipo ngati tili anthu amene feyo tingakhulupirika kuchopereka, mafuna nkuuzeni pano, abusa sadzayimanso nkumatuza kuti, "Okondedwa, seed money teni tiperekeni, central fund teni tiperekeni," chifukwa tikhala anthu amene tidzingochita pozindikira kuna kuti ifeyo tikamapereka chopereka ichi chimatidzudzulira zolusa. Pamene ndikupereka, matenda Mulungu amangondichotsereratu. Pamene ndikupereka, imfa zachilendo zosadziwika Mulungu amachotseratu. Ngakhale dengu langa la ufa limangokhala chidzadzire pamene ena akumva panga experience njala, ife singatifikire. Chifukwa chachani? Chopereka. Okondedwa, tisakakamizidwe pofuna kupanga chopereka, koma tichimve mkati mwathu kuti ndikuyenera kuchita chifukwa ndi lamulo lochokera kumwamba. Komanso ngakhale lili lamulo, tili ndi dalitso limene tikhale tikulandira kuchoka pamenepo. Haleluya! Tipangenso ubale wabwino ndi Mulungu. Tipangenso ubale wabwino ndi Mulungu wathu. Ubale wabwino ndi Mulungu wathu tiupanga bwanji? Pokhapokha tikhale ifeyo amene tingazipange onena kuti tiyende mchiyero nthawi zonse. Tikhala anthu amene tingayende mchiyero nthawi zonse, chifukwa popanda chiyero, okondedwa, palibe ubale wabwino ndi Mulungu. Popanda kuyenda mchiyero, okondedwa, ifeyo sitidzapambana, chifukwa chonena kuti pali break. Machimo athu amabisa nkhope yake Ambuye. Machimo athu amatilekanitsa ifeyo ndi Mulungu wathu. Ndipo chimene tikufunika ifeyo tikhale nchonena kuti tifunefunebe kukhala osunga chiyero. Koma tingapange bwanji? Timpempha Ambuye Mzimu Woyera akhale pa ife natitsogolera pamene tifuna tikachimwe, adzititsutsa. Ameni. Okondedwa, apa ndi pamapeto pa mfundo zimene zingatithandize ifeyo kufikira kapena kukwaniritsa kutembenuza masomphenya kukhala zenizeni. Ndiye ndinanena kuti tiyenda mutu walero onena kuti kodi tikuphonyera pati. Pano ndikufuna ndikufotokozereni mfundo zingapo zimene zingatithandizire, zimene zikutipangitsa kutithandizira ife kumaphonyabe dalitso lathu, zikutipangitsa ife kuphonyabe masomphenya athu. Tiyembekezere onena kuti pamene ife tayala masomphenya athu, tiyembekezere kutulutsa zinthu ziwiri zotsatira, outcome. Pamene tayala masomphenya athu, tili nako kuthekera kuti tikhonza kukwaniritsa kufikira masomphenya titatsatira ndondomeko ndafotokoza zija. Komanso zilipo njira zina zimene ngati sitisamala, masomphenya athu akhonza kulephereka kusandulizika kukhala zenizeni. Mfundo ndili nazo 5, koma mfundo namba 1 ndiyokuti chizolowezi. Tichotse chizolowezi, okondedwa, pakati pathu. Tilipo ena ake tinazolowera tikabwera mu mpingo, ayi, ife tikakhala pa mpingo timakhala nkumamvetsera mawu. Tikapita, monga ndanena kale poyamba paja, tikapita ku nyumba tayiwala zimene Mulungu anatiyankhula tsiku limenelo, osaziyika, osakhala m'mawuwo, osazipanga practice. Chibwana. Ena ake tinangoziwa nena kuti ifeyo mu mpingo wa CCAP tinabadwa momwemo, takulira momwemo, mabanja athu tapanga momwemo, takalambiranso muti momwemo. Ndiye alipo yena amene anakatenga mpingo umenewu kuchimake kumene anakatenga ku Lilongwe CCAP, kati dakautenga kumasintha, kati dakautenga kuti kumene tidakatenga mpingo, kunkubwera nawo pano pa mpingo pano nkungokhazikika kuti ifeyo ndi aino akampingo. Okondedwa, ichi nchibwana. Chibwana china nchonena kuti kumakhala nkumadziwa kumamva mawu a Mulungu, koma kumafuna kumphatikiza Ambuye. Ayimba anzathu pano, anali anzathu a Salvation kaya, amene amanena kuti kumsakaniza Ambuye amakana. Haleluya! Pagawo ilitu, okondedwa, ndimafuna ndikuwuzeni, analipo ana ake a Eli amene apanga chibwana. Chibwana chimene apanga ana a Eli, okondedwa, ndiona kuti imakhalapo nthawi imene anthu amapita m'mudzi kukapereka nsembe. Amakapereka nsembe ku kachisi, ndipo amati akanyamuka kumapita ku kachisi kuja, amanyamuka ndi mabanja awo, koma kokapereka nsembe kumalowa azibambo okhaokha. Ndi chimene chinachi chimachitika ndi ana a Eli, amakhala kuti ali mkatimo mopereka nsembe muja, chifukwa anawo anali anyamata, ndi azimayi amakhala panja pakachisi pakhomo. Ana a Eli ankapanga zachibwana zonena kuti akaona anthu akubwera kudzapereka nsembe, nsembe zimaperekedwa, amati zimakhala nsembe zoti zimayikidwa pa moto, zobwatitsidwa. Ana a Eli akuti amakhala ndi ndingonena kuti chifoloko. Nde amati akamuona munthu akubwera nazo zozapereka nsembe zija, amatenga chifoloko chija nkumabaya mmene muja zimene akuzifuna iwo, kumatenga zinthu zija nzoperekedwa nsembe. Adazolowera ana a Eli, foti Eli anali wamkulu wa nsembe wakukachisi. Nde iwo amadzimva kuti ifeyo ndife ana a wamkulu wa nsembe, popezeka mukachisi tsiku ndi tsiku, nthawi zonse pamene nsembe zikuperekedwa. Anamuzoloweranso Mulungu. Haleluya! Chifukwa nsembe izi zimaperekedwa kwa Mulungu. Ndi ana aja mapanga chibwana chomachotsa zimene zija nkumatenga kumakhala zawo. Ambuye Mulungu sizinamkondweretse. Chachiwiri chimene adachita ana a Eli chomvetsa chisoni, chimene chinamkwiyitsanso Ambuye, nchonena kuti pamene azibambo amudziwa amabwera kudzapereka nsembe, akamalowa asiya azimayi awo pakhomo. Ana a Eli akuti ananyamuka natuluka kunja kwa kachisi ndikupita kukasankhako ena mwa azimayi kukachita nawo zadama, kukachita nawo chigololo. Otuluka pakachisi pomwepo, kutuluka mkachisi ndi kukachita nawo chigololo. Nkhani imene, yokondedwa, muyipeza pa 1 Samuel 2 verse yaka 22. Mukayiwerenge bwinobwino, mukamva chisoni ndi mmene anachitira ana a Eli. Okondedwa, izizi zikuchitikanso ngakhale ndi ife. Timapezeka pakachisi nkumachita nawo za mumpingo, kutakataka, kukangalika ndi kutichirika, koma ntchito zina sitinasiye. Maufiti tidakatamba, uhule tidakachita, tili ndi mabanja nkumafuna kumaphatikiza banja lako kanikokhutitsidwa nalo nkumakasokoneza banja sola wina. Okondedwa, Ambuye akumva nafe chisoni chifukwa tidamuzolowera Mulungu. Nde ndikumabwera kukachisi kuno, imanso patsogolo yapa, momvetsa chisoni umapereka seed. Tikachoka pamenepo tibwereranso ku uchimo. Temberero limene tikulitenga, akondedwa, ndi loopsa kwambiri, ndipo Mulungu sakukondwera nawo. Ameni. Tiye tisasekerere chibwana. Tauzana aneba, osasekerera chibwana, osalemekeza chibwana. Ameni. Point number 2, kusakhazikika m'maganizo. Tikhale anthu amene tikhonza kukhazikika m'maganizo monga takhazikitsa ifeyo kunena kuti masomphenya anga ndi awa. Ndiye tisakhale openduka kukasunzumiranso masomphenya anzathu kuti nzathu mmene akuonekera watsala pang'ono kuwafikira ake. Ndiye basi no nkuyamba kuthamanganso kumakafunafuna kuti ndikafike ineyo mwina ndikatenge masomphenya anzathuwa. Kapena mwina ndikhazikitse angawa ndiasinthe akhale ngati ofanana ndi anzangawa. Omwewo amene mwakhazikitsawo, Mulungu ali ndi nthawi yake imene akuyendereni kuti masomphenya anuwo akhwaniritsike akhale zenizeni. Tikhazikike pa zathu zimene ife tazikhazikitsa. Ameni. Ku chikhulupiriro chosasunthika. Ameni. Nthawi zinanso mu mpingo timakhala ndi mphatso, monga tanena kuti Mulungu anapereka mphatso zosiyanasiyana. Kusakhazikika kumene ife timakhala nako nduku choona kuti mphatso ya nzathu akuoneka kuti nayo mphatsoyo akuchita nayo zazikulu, mphatsoyo ulemerero wa Mulungu ukuoneka, ndiye timakhala ndi mtima onena kuti ah, mwina nanenso nditakafika kukapanga za awowo, ndiye kuyambano kudana nayo mphatso ya nzako uja, cholinga umusunthe amene uja ukhalepo ndiweyo. Okondedwa, Mulungu anapereka mphatso zosiyana. Tikhazikike ku mphatso yathu ndipo ulemerero wa Mulungu ukaonekera ku mphatso zathu. Haleluya! Ambuye samanyoza munthu wodzipereka ndipo samanyoza mtima wokhudzikadi. Ameni. Gawo namba 3. Gawo ili lifuna tithandizane nawo anzathu ngakhale achinyamata. Ndondomeko zimene tikunena pano, masomphenya amene tikunena pano, chimodzimodzi kwa munthu amene akufuna kupeza banja. Mzathu wachinyamata amene akufunafuna kupeza mzake wa pa banja. Okondedwa, tikafika pa gawo limeneli timakamba za ma principles, pa chizungu timati ma principles. Banja ndi chinthu chimene timafunika kusamalitsa pofuna kupeza. Achinyamata mulipo? A youth mulipo? Eh? Timafuna kusamalitsa pofuna kulipeza banja chifukwa ukapeza banja ndi ulemerero womaliza umene sumatulukamo mwachisawawa. Pali lamulo limodzi lokha limene ndimalimvetsetsa lokuti ngati nkusiyana ndiko kusiyana kwa njira ya imfa. Ameni. Ndiye tikaphonya pofuna kupeza banja, tikangophonya tidziwe kuti moyo wathu wonse tauphonyetsa. Ameni. Tikumvana achinyamata? Tikumvetsetsa eti? Tikangophonya pano ngati sitiyika ma principles oyenerera ndikuwatsatira ma principles athu amene tayika komanso kumpatsa Mulungu ma principles amene tikufuna kuti ine ndifuna wanga mkazi adzakhale wachonchi, ine ndifuna wanga mkazi Ambuye akhale wopemphera woopa inu Mulungu, Ambuye ndifuna mamuna akhale woopa inu Mulungu opezeka kukachisi kwanu. Nkumpatsa Ambuye zimenezi, ifeyo nkumayendamo tumamkumbutsa Ambuye, tidzapanga banja labwino limene lidzamange mpingo. Ameni. Mpingo tumachokera ku mabanja. Ndipo mpingo ngati uchokera ku mabanja, kufika kuti mabanja awo akhale atani? Abwino, oopa Mulungu. Haleluya! Gawo namba 4, kukhala moyo wozizimbayitsa. Tikamakhala moyo wozizimbayitsa, kuona ngati ti Mulungu tikhoza kumnamiza, Ambuye amaona paliponse. Ambuye sitingamubisale. Ambuye sitingamzembe wokondedwa. Amaona za pansi pa nthaka. Amaona za kunsi kwa nyanja. Ndipo Mulungu amaona za mkati mwa mtima wanu ndi mtima wa, ndi mkati mwanga. Ameni. Tisavutike nkumazinamiza kumazizimbayitsa kuti ayi ndikakapangapanga zanga zija mkati mwa week nde Sunday ndizikamakayimba worship a praise timakayimiriritsa ine nkakweza manja kumwamba nkumakayimba modzikhuthula modzipereka. Mulungu sitingamunamize. Nchifukwa chake tikhale anthu amene tikhonza kumuopa Mulungu. Tisamuzolowere Ambuye. Ameni. Tisazizimbayitse. Komanso point yomaliza ndimangofuna ndikuuzeni munthu amene sa, kukhala wokakamira. Munthu amene sakakamira samafikira ku goal yake. Ameni. Munthu amene sakakamira safikira ku goal yake. Tikhoza kukhala ndi malingaliro abwino, tikhoza kukhala ndi masomphenya abwino, koma ngati sitikakamira m'masomphenyawo, sitifikira ku goal yathu. Ameni. Pa gawo limeneli ndiku, tikulingalira pa Luka 18 vesi yake 1 kulekeza 8. Pa Luka 1 vesi yake ya, I mean Luka 18 vesi 1 kulekeza 8 imene ikukamba za mzimayi wamasiye. Mzimayi wamasiye uyu chimene anachita, anali ndi mlandu wake. Ndipo kunali mfumu imene imakha, amakhala nayo m'mudzimo, mfumu yovuta imene simawerenga za munthu, simalabadira za vuto la munthu. Koma mzimayi uyu adafunitsitsa mlandu wake utaweruzidwa. Ndiye amapeza kuti amati akapita kwa mfumu, mfumu ija imambweza tsiku ndi tsiku, amakhalira kubwezedwa. Koma mayi uyu anafunitsitsa mlandu wake uweruzidwe. Ndipo chimene chinachitika, mfumu ataona kuti mzimayi uyu wantopetsa, tsiku ndi tsiku akukankakamira, ananena kuti, "Ah, ineyo ngakhale sindilabada za munthu, ngakhale sindimasamala za munthu wina, koma ineyo mzimayi uyu nkwabwino ndimweruzire mlandu wake kuti asiye kunditopetsa." Ameni. Ndipo mlandu wa mzimayi uyu unaweruzidwa. Amen. Okondedwa, kukhala nawo masomphenya tikhoza kukhala nawo, koma ngati sitingakakamire pa Ambuye kumkumbutsa Mulungu, ngati sitingakakamire pa Ambuye kumafunafunabe kuti Ambuye akhala kumasunzumira ku masomphenya athu ndi kutithandizira kuti masomphenya athu asandulike zenizeni, ndipo vuta kuti tiafikire, tikhoza kuphonya. Haleluya. Nchifukwa chake pano tiye tioneni kuti tikhoza kupambana. Chipambano chathu ifeyo chikugonera pati? Tingapambane bwanji ifeyo? Pokhapokha tikhale nako kulimbika mtima ndi kupirira mmoyo uno. Ameni. Titakhala ndi masomphenya athu, chimene tifunika tikhalemonso, tikhazikike, ndiko kulimbika mtima ndi kukhala anthu opirira, chifukwa Satana amati akasunzumira masomphenya anu, amadziwa kuti ndi abwino, akufikitsani pena pake, ulemerero wa Mulungu uwonekera ndipo Mulungu akhala akuyamikiridwa. Ndiye Satana zimene amachita, ngati mwa njira yanu yolunjika ku masomphenya anu, zowawa ndi zopweteka zimene zingatipangitse ife ngati sitilimba mtima timalephera. Monga ndanena kale kuti timanena kuti chifukwa cha nyengo ndinayenda ija, sinkanachitira mwina Ambuye, ndinakanika ineyo kuti ndikhonza kufikira. Koma mafuna ndikuwuzeni, zofunika kukhala anthu olimba mtima monga anachitira Shadrach, Meshach ndi Abednego. Shadrach, Meshach ndi Abednego, okondedwa, anakana kuyima kapena anakana kupanga nawo zimene iwowo samayenera kupanga chifukwa kuti mfumu yalamulira, despite kuti amene akulankhula ndi ndani, amene akulankhula ali ndi mphamvu ya mtundu wanji, ali ndi udindo wanji, koma anyamata yawawa anayimabe pa Ambuye, analimba mtima, anapirira ndipo anatsimikiza nena kuti iwo ankaopsezedwa. Mukuidziwa nkhani ya Shadrach, Meshach ndi Abednego, kuti inuyo ngati simulambira Mulungu amene ife tikumudziwayo, inuyo mukuyenera mukamonyedwe muchani? Mung'anjo ya moto. Anyamata awa analimba mtima pomudziwa Mulungu wawo, kuti ali ndi Mulungu wopulumutsa. Analimba mtima ndi kupirira. Ananena ndipo anayankhula maona kuti ngati Mulungu wathu satipulumutsa, zikhale choncho, koma ife sitikulambira nawo fano losema iyi. Haleluya. Ndiye okondedwa, ndimafuna ndikuwuzeni, palibe nyengo yonkanika Ambuye yokuti sangathe niyo kukugwirizitsani. Mukudziwa, nyengo zina Mulungu amatipatsa kuti zilimbitse chikhulupiriro chathu. Mukudziwa, nyengo zina Mulungu amalola kuti tidutsemo cholinga kuti zikhale makwerero ochoka step imene tili tikafike step ina. Mukudziwa, nyengo zina zimene Mulungu amalola kuti ifeyo tikhalemo cholinga ulemerero wake ukaonekere. Alipo ena akakanika kupulumutsidwa chifukwa niyo nyengoyo simunayidutse, chifukwa niyo nyengo simunalimbe mtima kuti lipambane. Haleluya. Ndiye ndimatero noti zofunika kukhala anthu amene tingakhale olimba mtima mmoyo wathu komanso opirira. Chachikulu, okondedwa, chimene ndingapemphe nchonena kuti tifunefunebe kukhala osunga chiyero, tifunefunebe kupanga ubale wabwino ndi Mulungu, kuti umoyo wathu ifenso tikamayenda Ambuye adzikhala chifupi ndi ife. Chifukwa chimene muyenera kudziwa, okondedwa, ife tili ndi maso akumbuyo kokha, maso akutsogolo tilibe. Ameni. Tilibe maso aso akutsogolo. Chifukwa chani? Chimene, okondedwa mzanga pamodzi ndi ine ndemwe, chimene timadziwa ndi zimene zachitika kuyambira zaka zimene tinabadwa kuzafika na tsiku la dzulo, kapena tikudziwa zimene zikuchitika pakali panopa. Koma tikamatuluka mchurch muno kumapita ku nyumba ndi zimene zichitika kutsogoloko, palibe muno amene akudziwa. Haleluya. Amadziwa ndi Mulungu yekha. Ndipo tikautenga moyo wathu nkusiya m'manja mwa Mulungu kuti, "Ambuye, muchite nane. Ambuye, thandizireni, mukhale m'busa wanga, Ambuye," ndikuwuzeni okondedwa, ife tidzakhala moyo wopambana nthawi zonse. Ngakhale nyengo ziwawe zithine, koma tidzakhala otani? Opambana. Haleluya. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.